Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat siang. Hari ini Ria Jamu akan berbagi tips bagaimana cara menghilangkan influenza dan batuk dengan cara yang sangat simple. Bahan-bahan yang harus disediakan yaitu kunyit, jahe, kencur, sama ini jeruk nipis ya. Dan yang terakhir madu. Pertama-tama kalian harus membersihkan rimpangnya dulu ya guys, seperti ini. Dan jika kalian tidak ingin tangan kalian kotor, kalian harus menggunakan sarung tangan. Dan seperti inilah cara untuk membersihkan rimpang jahe, kunyit, dan kencur. Next, kita bilas dengan air yang mengalir seperti ini ya guys. Lanjut, setelah semua rimpang itu bersih, kita siapkan cangkir yang ukuran 200 ml. Seperti ini cangkir 200 ml ya guys. Setelah itu siapkan talenan dan kita akan potong kecil-kecil semua rimpang yang telah kita bersihkan tadi. Lakukan berulang hingga semua rimpang terpotong semua. Khusus kencur tidak dipotong ya guys, hanya di grup pack aja seperti ini. Lanjut kita potong jeruk nipis dan kita hanya menggunakan setengah bagiannya saja. Lanjut didihkan air dan kita seduh ke rimpang yang sudah kita potong-potong tadi seperti ini. Setelah itu kita tutup dan kita diamkan selama 10 menit. Lanjut setelah itu kita siapkan saringan dan kita saring seperti ini ya guys. Next, yang terakhir kita tambahkan madu 1 sendok teh dan jeruk nipis secukupnya. Dan jamu pun siap dinikmati. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Salam sehat selalu, bye Reni Jamu.